Já, það er Ási Einar Einar og Petar Petar við Þetta var nú bara beint á hann En gott fyrir Petar Ég man hérna þeir spiluðu deildinni Þá voru með ykkur yfir 20 skot báðir Jóhann og Ermir Og Petar við aftur Ræðarflöka Töluðum Og enn Og enn vera Enn vera Já, og Petar ver Já, þetta var alltaf hágjöld Og Egil Magnússon fer líka og hristi sig aðeins Og Petar ver vítið Sá í stöði hann er sjóðheitur Nú, vel gert Einar Og Petar Petar með mikilvæg vörslu Já, þetta dýrt, tvö hraði blöp núna Já Arnar Freyrinn á hotninu og Já, Petar bara að halda okkur inn í þessu Ási Fjórir Arna Freyri nú rengu færi og Það bara okkar markmaður Okkar langbest Kemur einn á driflinu upp í loftið Og dönir er mættur Þessi En verð Petar Ekki á línu Sísi, hann var svo gæða færi Og í Og Petar í tóntmarki Já Þetta svolítið stemmings Það orðið mikið hattur hann Þeir megi ekki skora, finna ágúst Já, Petar, Petar, já Þannig að það brattir komnir Vá, þetta grínast Þetta var eitthvað sem maður sér svona í NBA þáttum Þetta var á handbóltaleiki Þetta skólabóka dæmi það, ó Já, hann bara við heyrðu Já Og Petar var Fanna búin að vera frábær núna Einar að Já, Petar, Jókavits Jöfull Frábær Ég er svo ánægð með Fanna Pgjörsson Ræpaði hérna illilega á sig í fyrri Þetta er veðri hérna Þetta er einhvern mesta kompakt sem ég séð sem ég séð í höllinni og ég hef nú séð nokkra leiki hérna Þetta einhvern besta comeback bara ever Þetta minni bara